Tere, kallid vaatajad. Oleme siin siis natukene, mõtleme jälle selle üle, kuhu vadis või kuhu maailm läheb. Ja mõtlesime ka, et küsiks noortelt täna, mis noored arvavad, kuhu see maailm läheb või lähe. Aga kõigepealt, Peeter, ma küsiks sinult, et kas nii nagu räägivad, et lumi tuli ootamatult vahest, kus suures linnavalitsus on raha annud ja kogu aeg on nagu ette valmistatud, et kui ta tuleb, et see oleks masinad ja kõik käigus ja olemas, ikkagi loeme, et oli ootamatult lumi, tänavad on ummistunud ja just kui need, kes olemas on, ei ole olemas. Sama on lõpuaegadega, et kas me oleme tõepoolest jõudmas lõpuaegadesse sellisel kontsentreeritud kujul, et tahaks öelda, et see ongi see nüüd või? Mis sa arvad? No, Piibel ju õpetab meid, mis on tulemas ja Jumal räägib ka ette asjadest, mis on tulemas. Ja ilmutuse raamat on ju üsna täpselt, seal on kirjas, on ju, mis saab olema lõpuaegadel. Ja noh, siin sellised agaramad, sellised lõpuaegadesse uskujad on ka teatud märke juba maailmast nagu üles täheldanud ja kus need suured muutused on olnud ja kus need suured maavärinad ja uputused ja muud asjad, mida Piibel kirjeldab siis lõpuaegadest. Aga no selge on see, et mida rohkem edasi, seda lähemale me sellele jõuame. Kas meie nüüd oleme see nii-öelda viimane põlvkond või ei ole, seda me ei tea. Sest meie ei tea neid aegu ja meie ei tea seda päeva, kui lõpp tuleb. Aga meie asi on enda asjad korda seada. Et see on nagu põhiline sõnum meie jaoks. Esiteks, me ei pea kartma ja me peame valmistuma selleks. Ehk siis meie südamed pead olema puhtad Jumala ees ja me peaksime igapäevaselt elama seda elu nii nagu see oleks viimane. Ehk siis, kui homset enam ei ole, siis me teame, et meie asjad Jumalaga on korras ja me võime siit sellest lävest üle minna, mida nimetatakse surmaks ja kes paljud arvavad, et ongi lõpp. Meie usklikena usume, et see ei ole lõpp. Meie usume, et me astume üle selle igaviku läve ja see lühike aeg, nagu mulle meeldib öelda, 70, 80, 90 aastat siin maa peal. Treeninguid, väljaõppeid, kannatusi, kellele ka sellist mõnusat elu. Mis on see igaviku perspektiivis? Mis asi on 70, 80, 90 aastat igaviku perspektiivis? See on ju 0,00 ja siis nullid lähevad. On ju. Igavik, saate aru, see on ju fantastiline ja me saame olla Jumala ligiolus igaviku. Võimas. Aga me peaksime seda ka tahtma siis. Absoluutselt. Ja. Kuidas see noorte vaatevinklis näib? Ester, kuidas sa koged, et kas see uus riik, mis on tekkimas või tekkimisel või uus ajastu, kus võibolla ei ole pankasid, kus võibolla ei ole koole, sellisel kujul nagu siiamaani olid. Ma ei tea, mida kõik ei ole. Võibolla kinosid, kus võibolla ka kirikud ei ole. Ma loodan, et see nii ei ole, aga me ei teadnud sedagi eile, et lennukid ei lenda, kes seda uskund oleks. Kõik näib muutuvad nii kiiresti, dünaamiliselt ja ma ei tea, mille kohta enam saab öelda, et ei, seda küll ei tule ega ei juhtu. Aina vähemaks jääb neid asju, mille kohta nii saab öelda, kuidas sa uue põlvkonna esindajana koged seda. Ei, see ongi huvitav, et kõik see, mis praegu toimub, et mingi paar kuud tagasi me oleks saanud, et see on mingi action film lihtsalt, et see ei ole võimalik. Võibolla kunagi tulevikus. Ma mäletan, et ma olin 12 umbes, kui me esimest korda kuulsime mingitest lõpuaegadest. Ma arvan, et teil on juba varem võibolla räägitud sellest, aga minu jaoks oli selline wow, et kohe tuleb, et ma ei tea, et kas ma üldse lähen kunagi mehele, et saan kunagi pere, et ma olen selleks ajaks juba läinud, on ju, et et alati oli selline mõte, aga see kuidagi vajus ära ja ei alati jutuks ainult. Mm-hmm. Ja see ongi nagu huvitav vaadata, et see on nagu nii reaalne, see on nagu käega katsutav, et mina käin 12. klassis ja
see on lõpuklass ja me oleme juba 2 nädalat olnud nagu täiesti uues olukorras, me oleme kodus õppinud ja see on nagu kõik on nii ebamäärane, see mitte midagi ei ole enam kindlat lihtsalt, et öeldakse juba, et võib-olla jäävad eksamid ära meil, et me ei tea, et kas meil oli lõpureis kokku lepitud, maksud mingid rahad juba, et lähme Kreekasse, ei, selle peame ka ära jätma või edasi lükkama ja kõik sellised asjad nagu, ma isegi ei oska nagu seda sõnadesse panna, mis minu sees on, aga sa täna rääkisid väga huvitavat sõnaga ja see oli Jaakobuse 4 ja see puudutas mind hästi kõvast sellepärast, et mina olen oma elus hästi palju plaane teinud ja mõelnud, et mis ma kannan näiteks lõpuaktusel nagu või panen selle kleidi selga. Kõik olen ära mõelnud, et ma lõpetan selle päeval ja teen need eksamid ja niimoodi. Aga siis on see sõna ja hoiatus enesekindlatele, et kuulge nüüd, kes ütlete, täna või homme läheme sellesse või teise linna ja veedame seal 1 aasta ning kaupleme ja saame kasu. Teie, kes ei tea, mis sugune on homme teie elu, te olete ju aur, mida on hetke näha ja siis see haihtub. Selle asemel, et öelda, kui issand tahab ja me veel elame, siis teeme seda või teist. Et mind nii kõvasti puudutas see, et lihtsalt olemegi ainult Jumala kätes ja see on kõik Jumala teha, et kas tuleb homme või ei tule, et las homne päev muretseb ise enda eest, et tuleb lihtsalt usaldada Jumalat ja seda hetke, kus me praegu oleme. Ja, kuidas Rovena saa seda? Mina olen seda nii, et praegust ma tegelikust. Nõustun sellega, et lõpuajad on tulemas, juba mingil määral me elame juba tegelikult selles ja see aeg ongi tegelikult väga-väga väikeseks jäänud. Ma usun, kui Jeesus on tagasi tulemas, et see on nagu, öeldakse, et kell on nagu 5 minuti pärast 12, et tegelikult me võib-olla isegi taju seda aega, kui lühike see on eriti igaviku perspektiivis rääkides ja kuidas meil on mingil määral nagu võib-olla isegi vastutus või roll selles ajas seista koguduse eest ja seista Jumala sõnas. Ja samas ma tahaks uskuda, et see olukord, mis praegu on, et see ei ole nagu jäädav, et noh, et mina usun, et see on lihtsalt ajutine ja et see laheneb, aga selleks peab veel olema palves ja inimesed peavad nagu peavad mingil määral siis selle meeleparanduse leidma ja lihtsalt Jumala ette minema ja veel palvetama, et see laheneks kiiresti. Aga sellegi poolest ma arvan ka seda, et võib-olla nagu need, see olukord, mis praegu on, et sellest sõltuvalt mingid väiksed asjad juba, mis on meil näinud siin nagu töökaotused ja asjad, et võib-olla need on nagu väike ettevalmistus selleks, milleks on tulemas. Et juba varasemalt on räägitud, kuidas võib-olla tehisintelligent võtab üle palju töökohti, kuidas ei olegi vaja mingisuguseid teatuid nii-öelda töörolle enam. Ja kus kohas siin see piir läheb, eks ole? Just, et kuidas see maailm muutub kõik, et me juba näeme neid väiksed alguseid, ma võiks öelda, eks ole? Et selle tõttu nagu ma leiangi, et nagu see on juba see ohumärk või ettevalmistus, mida me saame ka piiblist praegu lugeda ilmutuse raamatusest. Et nii palju on praegu lihtsalt spekuleeritud seda kiipi ja kõik igasuguseid vaktsineerimisi ja asju. Ja ma ütlen osalt, et mina konkreetselt nagu ei tea, kuidas see tuleb. Aga kui see tuleb, siis ma usun, et me kõik kui usklikud saame sellest aru ja me tunneme selle ära, kui me käime Jumal sõna järgi. Ja see on muidugi oluline, et me saaksime sellest aru, et on vaenlane kuskil ja tunneksime vaenlase ära. Muidu me oleme nagu sõjamehed, kes ründavad valet salka või valet lahingut, mängivad valet lahingut, arvavad, et sõda on seal, aga tegelikult sõda on seal. Võt, see oleks küll hirmus tõng, eks ole. Ja noh, sellega võib muidugi selle jutuga võib hirmsasti rappa minna või metsa minna. Meil on siin mingi video ka olemas, venekeelne, ma ei tea, kas Eestimaal saavad venekeelest aru, kahjuks 4-minutine, me ei ole keegi seda tõlkinud, võiks tõlkida võib-olla. Ja see on nagu Venema kohta ja seal on nagu väga nagu groteskselt selliseid mõtteid pakutud välja. Meie selle pooldajad siin ma usun ei ole, aga täna ei julge enam millegi öelda, et mitte midagi ei ole. Mina küll ei julge.
kui eile oli mul selge, et ma veel lähen sinna, teen seda tööd või teist või lähen ja kauplen seal aasta või teise või midagi. Nüüd kui uues olukorras, tekinud olukorras, ei julge küll enam nagu isegi mõelda niimoodi. Nagu sa ütlesid, et sul on plaanid tehtud, sa tead, et sul on lõpupall, lõpuaeg, lõpukleit, lõpuvärk. No mis iganes. Mingid, kõik, me jumal on meid õpetanud pidama plaani ja me töötame plaani alu, sellel midagi valesti ei ole, kui meil on plaanid. Aga samas see kirjakoht näitab, et kui me jumalata teeme plaane, siis me oleme õhus. Ehk need spordisaalid ja asjad rajatised, mida kõik rajatud on praegu, ütleme nii, nagu kuidas see Rodney Howard Brown ütles, et kuningad ei, jumalad on langenud, Olümpos on langenud. Mm. Eks ole, et Olümpos langes, siis mis langesid seal need spordijumalad, Hollywoodi jumalad, mis seal veel olid, need kirjandusklassika jumalad ja igasuguste, ma ei tea, mis 12 jumalust. Kui... Veel on õnnemängu jumalad. Ja õnnemängu jumalad ja gambling ja... Mm. Ja 12, et kõik on langenud peale nagu elava jumala, et kelle käest me sõltume ja kelle käest meie elu on. No ja tal on ka väga julmad raamatud, kuidas tappa valget inimest ja kuidas tappa planeeti. Ja ta väidab, et on inimesed rikkurid, kes planeerivad selliseid asju. Ta on avalik tegelane, ta avalikult Amazonis müüb neid raamatuid, see ei ole paranoia. Iga üks võib osta, ma vaatasin eile õhtul, 25.50 on üks raamat, nii paks. Ja kui Amazon neid müüb, kuidas ma saan öelda, et, no, et ma ajan mingisugust nurga juttu või kudagi. Kõiga üks saab ju, või printida, PDF-is vist saab printida minu teada. Endale saad ju võtta välja ka, eks ole ju. Selle. Ja see on nagu see mõtetegevus läheb nagu päris käest ära või läheb päris hirmsaks. Ja ta nagu tõestabki, et see kiipivise aeg ongi meie selle põlvkonna aeg, et võibolla mitte meie niivõrd, kuivõrd võibolla noorema põlvkonna aeg ja kõik hakkas nagu ka ju mäletate omal ajal, kui tekkisid autod, millel ei olnud vaja võtit enam. Alguses olid paljud üllatunud. Et mis sa kopsiku sa mulle annad, mis ma sellega teen? Aga see on su auto, see käivitusmonster või mis iganes. Aga ma ei võta, mul on võti, anna mulle võti ja see ongi võti. Ja nüüd mina olen juba harjunud, et ma istun autosse, vajutan mingit nuppu, lätaki auto läheb käima, sõidab kuhugi. Ja võti on kas taga või pagaasnikus või oleneb kellel kudas kuskil. Mõnel on see vahemaal ühem, mõnel on see nagu salaluku osa nagu pikem, kuidas see reguleeritud on. Ja niimoodi kõik asjad on niimoodi salaja nagu peaaegu märkamatult, võtnud koju ja läinud sellisesse tegevuse, et sa pead näpuga midagi puudutama. Paljud lähevad tualettruumi nüüd, tualettvalgus läheb, panevad näpuga peeglik peale, peegel läheb põlema, kohvikutes, restoranides, nii siin ja seal, kõik on näpuga, puudutad näpuga midagi. Selles pole ei midagi halba. Selles ei ole midagi halba. Väljardud see, et kui see näp ka ära võtta hiljem, ja kui sul ei ole näpu veel kiipi, siis ta ei lähegi põlema. Ja sa oled nagu lõksus, sa oled harjunud, et see asi töötab, aga nüüd ta järsku nagu ei tööta. Ja selleks, et ta jätkuvalt töötaks, et sa sisse saaksid, sul peab käe peal mingi seadeldis olema, mis siis teeb võimalikuks kõigi selliste asjade liikumise. Praegu see on telefon. Me saame telefoniga, sa saad Inglisamaale telefoni, sa saad lennuki pileti võtta, sa saad lennu jaama, sest ei olegi kedagi enam, ainult elektroonika või. No ikka on piirikontroll või ole. Ei, ma mõtlen muud need teenused kõik seal. Piletid. Üks-kaks inimest vist on või? Ei ole niimoodi, et miljon teenindajat on, et tädi Anne, et kus ma lendama pean ja mingit info on kõik digitaalne. Kõik on telefonis. Telefoniga saad broneerida või mitte broneerida. Telefoniga saad sisse, näed lendu, paned telefoni vastu seda kopsikut seal. Siis ta võtab su, loeb su pardakaardi ära vist, eks ole. Ja niimoodi sa lähedki edasi, eks ole. Kõik on, aga nüüd kui telefon vahelt välja võtta, on näpp. Aga kui näppu küljes midagi ei ole, siis lendavad teised. Nii et kellel on näppu küljes. Ja kui seda nüüd ulemaks kerida seda mõtet, teoreetilist mõtet, et sama on varsti, et toidukauplused jäävad üle. Mis mõte neil kauplustel enam on? Telli koju. Praegu räägivad, et 70% on kulleri teenused suurenenud vist, eks ole Eestis.
küsivad, kus neid kappe juurde saaks. Kõik hakkasid tellima kappidesse. Ei taheta kontakti enam. Tellid toidu kappi. Kapp on vahel üli. Järgmine etapp on toidu koju. Külmkappi. Külmkapp. Järgmine etapp on nagu Lõuna-Koreas. Külmkapp kutsub ise toidu kohale. Need riiulid, mis on tühjad, ka meil on 4000 eurot. Külmkapp praegu võimalik osta, eks ole, teate. Ütleb ise, mis seal sees on, mida sees ei ole. Saadab signaali e-mailile. Tellib hapukoore viima munad, kanad või mida iganes. Eks ole. Ja muretseb kõige eest juba, kuhu sind viia. Nii et see ei ole ju ulme. Ja need jutud, et see on nüüd ulme või see on nagu vaenlase jut, et me kedagi uinutada. Tegelikult maailm ju mitte ainult liigub, vaid jõudsalt liigub. Ma mõtlesin selle üle, kuidas, milline power peab olema inimestel või kellegil, et kõik autoteenindused või autotööstused hakkavad tootma niimoodi ukse lukke. Ma tohiks mida kohale. Et minu mõttes see on ju tegelikult nagu mingis mõttes isegi lahe aeg, kui on tehnoloogiliste leiutiste aeg ja kui aeg kõik läheb aina paremaks, aina toredamaks, et alles vaatasin 80-tatest mingit filmi, kus oli veel need nüüksed juhtmega telefonid, eks olen, need lauatelefonid, et ma isegi mäletan, et need olemas olid kunagi, ei kujutaks ette, et mul oleks mingi juhe ümber siia tõmmatud ja nii edasi, et kõik on hästi kiiresti kuidagi arenenud ja me näeme, et see areng nagu läheb veel võibolla isegi kiiremini, eks ole edasi, aga nagu mina ei leia nagu selles mingis mõttes nagu mingit probleemi, kui tuleb siis see kaua oodatud, see hirmus kole asi, et me ei saagi enam mitte midagi muud teha, kui siis, eks ole, nagu sa ütlesid, noh, kiibi või mis iganes kujul tatoveering või jumal teab, mis kujul, siis müüa, vahetada, osta ja edasi, eks ole, sõita. Kaubelda. Yeah. Et nagu ma olen ise mõelnud ka, et nagu kõik räägivad sellest ja nii hirmus ja jube, aga reaalsus, mis see siis lahendus nagu oleks, et kas me siis kolime koopasse või mis see teie mõtted või mis te ise olete arvanud siis, et kuidas see elu siis võiks edasi toimida, et kas meil jääb ikkagi nagu see mingi valikvabadus, mingi periood, kas me soovime seda teenust sellisel kujul või mitte? Vaata, mina olen küll isiklikult selle sama küsimuse peale mõelnud ja ma ei ole midagi välja mõelnud. Ma olen väga põnevil, mida Jumal teeb näiteks meie kristlastega, kui tuleb see kiibi värk kõigile panna ja sa ei saa ei kaubelda, sa ei saa mitte midagi muud teha. Kui sul seda ei ole, siis sa jääd toidust ilma, siis sa jääd igasugust teenusest, sa jääd ilma. Sa ei saa ühtegi nendest asjadest, sa ei saa sõita kuhugi. Kuidas Jumal on mõelnud meie peale, kui me selle ajal veel elame maa peal? Kuidas meie hakkame saame kristlased? Ma ei kujuta seda ette, kas teil on mingisugune ettekujutus kellelgi sellest? No, väga ebameeldiv küsimus asetus. Aga no, lõpuks me elame just kui nagu demokraatlikus ühiskonnas. Ja meil on mingid seadused ja õigused ja ütleme, igal riigil on oma siis seadused, mida järgitakse. Ja väga pingsalt on ju järgitakse. Ja nüüd muidugi on see Euroopa Liit on ju, kus siis noh, jällegi püütakse mingid seaduseid noh, nagu nagu siis ümber mängida ja jällegi küsimus on, võitlus käib ju selle vabaduse üle, on, et kus see piir on ja nüüd selle haigusega, ütleme selle viiruse puhanguga, siis just kui nagu pannaksegi proovile kõiki neid isiku vabadusi ja kus need piirid nagu lähevad ja mind nagu häirib kõige rohkem selle juures see, et aga kui see, millest nüüd konspiratsiooniteoreetikud räägivadki, et see ongi tegelikult selleks, et lõpuks jõuda sinnani, et kõiki sinu liikumisi saaks nagu järgida, kontrollida ja et ka see, et kui sina nüüd seda nii-öelda selle surmava vaktsiini, ütleme siis viiruse vaktsiini vabatahtlikult vastu ei võta, et sul ei ole mingit sertifikaati, et sa oled nagu vaktsineeritud, siis sa oled ühiskonnale ohtlik ja sa ei tohi esiteks lennata, sa ei tohi reisida, sa ei tohi piiri ületada ja sa peadki olema siis isolatsioonis või siis noh, nagu kinni kuskil, sa pead, sa oled ohtlik.
Aga, minu meelest ei tohi siis ka Selverisse minna eriti, no, sest et teised hakkavad nagu kividega pilduma, ütlevad, me ei taha, et sa tuled siia. Ja noh, oleme ausad, sa lähed kuhugi avaliku kohta praegu, kus kõigi köhatab, siis kõik on noh, nagu pinges, tähelepanelikud, mis siis nagu toimub. Et see on tegelikult natuke juba noh, näha, onju. Aga samas jällegi need hääled, mis ütlevad, et kuulge, aga meil on need haigused olnud siin aasta kümneid, aasta sadu ja keegi pole selliseid drastilise nagu aktsioone ette võtnud, et miks siis nüüd tehakse seda. Ja statistika ju no, näitab ju selgelt, et tegelikult on veel hullemaid haiguseid, milles inimesed surevad veel rohkem. Ja kogu aeg. Ja kogu aeg, no... Tahaks nagu uskuda, et mida räägitakse, mida avalikult räägitakse. Ja nii hea on tegelikult ikkagi natukene läbi kaaluda, läbi nagu tunnetada asju, et kus see piir läheb, kes räägib, kes valetab, kes ajab oma kasu taga. Aga jällegi, et Jumal on meie jaoks see, kelle peale me peaksime nagu oma tähelepanu pöörama tema käest, saama seda tarkust ja juhatust. Nii kui sa ka ütlesid, no, mida, kuidas me Jumala rahvana sellises olukorras nüüd hakkama saame, kui tõesti Jumal sõna ütleb, et sa ei tohi seda märki endale võtta. Just ma tahtsin kus see piir läheb, kus see piir läheb? Meil on juba tegelikult märgid raha kotis, et selles mõttes see sama panga kiip on juba ju tegelikult, okei, ta ei ole meil otsa ette kuugi pandud või käe sisse, aga ta on meil olemas, me käime taga. Ta on ette valmistumas faasis, ütleme. No, me käime sellega ja ilma selleta me tegelikult justkui nagu ei saagi osta. Okei, noh, tänapäeval on vabadust muidugi sularaha. Ja no, aga Rootsi on sularaha peaaegu vist ära likvideerinud. No sinna poole nad liiguvad. Ja. Et nagu osa riike ikkagi sularaha praegu nagu juba kõrvaldab, kas rohkem või vähem. No ta on ka ju tegelikult selle bioloogia kandja, selle bakteri, viiruse või mingi muu sellise haiguse potentsiaalne kandja. Ja see tulebki vähendada nii palju kui võimalik. No aga samas, kui sa lähed kaardiga maksma, sa paned selle kaardi sinna sisse. Ei pane. No vähestel töötab see. Ma olen just jälginud. No jah, ütleme jah, sa suuremaid asju ei soosta nii. Ja sa vajutad need koodid samamoodi ja puudutad, tuleb järgmine, jälle puudutab seal. No aga siis ongi järgmine samm. Aga meil on juba kontaktiga ju see viipe maksanid. Ja tõstetakse limiite juba vaikselt. Tõstetakse limiite, siis nad võivad selle ka tuhandeni tõsta, siis pole põhjendust, miks sa kaardiga maksta ei võiks. Aga edasi läheb paranoia ju veel hullemaks, et mõned räägivad, et inimesi on liiga palju maailmas. Ja seda juttu hakati 15 aastat tagasi kuskilt rääkima, ma vaatsin ka internetis, siis see mind õudsalt vihastas. Mõtlesin, et see on nii küüniline, kuidas võib nii mõelda. Ega siis see ei ole nagu minu isiklik planeet, et keda ma kodustan, keda ei kodusta. Jumal on annud inimestele planeedi ja öelnud, palju näge, et teid saagu palju. Ja noh, kõik näivad nagu siin kuidagi toimivad, kas rohkem või vähem. Ühed räägivad, et toitu ei jätku, naftat ei jätku, teised räägivad, et polegi vaja, et alternatiiv toitu kütuseid. Ookean, kõik on kasutusele võtmata, kõik need adrud ja värgid ja salatid ja kõik, mida iganes. Ja sellisest vaatenurgast, kui võtta, et see tehisintellekt on arenenud nii kiiresti. Sama selle toitu hävitatakse, visatakse ära tohututes kogustes. Kogustes, eks ole. Ja kui arvestada, et tehisintellekti nii-öelda töötaja või tööline robot ei käi ametiühingus sinu peale kaebamas, ei ütle iga paari kuu tagant, et tõsta palka, ei ütle kell 5 õhtul, et kuule, ma olen nüüd ära, et ma sulle küll enam rohkem, ega ma su ori ei ole. Ma olen koju, mul on elu, kodus, pere ja mis iganes seal. Siis automaatika paneb edasi. Kella 5, kella 6, kella 7, ma ei tea, mis kella 8, 9. Öö läbi, paneb edasi ja kui enam edasi ei pane, vahetad pea ära, võtad kuskilt mingi muu pea, paned sinna otsa, jälle läheb edasi. No oleme ausad, et inimkond ju vananeb.
et eriti Euroopas ju inimesed, see keskmine vanus kerkib iga aastaga. Et pensionäre on rohkem ja tegelikult on see pensionär keegi, keda peab ülal pidama. Riik peab ikkagi ülal pidama pensionäri. See raha, mida me täna teenime, see läheb ju osaliselt läbi siis maksude läheb ju pensionäride ülal pidamiseks. Ja noh, mida vähem on pensionäre, seda lihtsam on. Seda rohkem jääb üle, kui teisest käes lugeda või. No just. Siis oleks nagu vaja mingit haigust, mis neid korjaks või midagi. Vähemalt oleks ratsionaalne või no, tundub, ütleme good for business. Tundub, et see haigus ikkagi lööb rohkem vanemaid inimesi. Ah, ma tahaks jälle omalt poolt nii-öelda, et nagu mingis mõttes on aru saadav, et nagu see ei ole tegelikult ju okei, kui et inimesi on palju, nüüd neid on vaja vähendada ja nii. Aga samas nagu teine loogika mõistus nagu mul peas jälle ütleb, et nagu parasemalt ma ei käinud väga palju reisimas, nüüd on olnud siin võimalust näha suuremaid, ma ei tea, kui ma olen käinud, siis ma olen küll mõelnud, et kus on ikka inimesi maailmas, et kus on ikka massid ja tegelikult nagu osa sellest, näiteks Aasia pool on nagu väga suur vaesus lausa massides, et ja selle vaesusega kaasneb nagu selline nagu rämps ja prügi ja selline nagu noh, mitte nagu ratsionaalne mõtlemine või just kui et nagu, mis siis sellele nagu vaidleb vastu, et kuigi jumala sõna ütleb just kui, et nagu teid saagu palju, eks ole. Mm-hmm. Et nagu kust te näete siis seda nii-öelda, et kas see planeet on siis just kui lõputu ressurss? No siin on nagu kaks lähenemist. Üks lähenemine on see, et jumal on inimese loonud ja me oleme tema omand ja tema omad ja ta ei ole meil palunud ega lubanud üksteist ise tappa või hävitada. Ja ta on öelnud, et kõik, kes seesugust teevad, peavad ise olema põgenikud surmani ise jooksma, eks ole, Vana Testament näiteks. Sealt tuleb see veritasu komponent ja mõte, eks ole. Teine mõte on see, et mina olen planeedi omanik, ma olen piisavalt rikas, ma teen omale vajalikud snitid ja korraldan oma asjad niimoodi, mis üle jääk on, selle viskan minema, mis on mulle vajalik kasulik, selle nagu tõmban sisse ja tarvin, eks ole. Ja see on nagu teine mentaliteet. Aga kui eeldada, et Jumala mentaliteet on ja ta teab mitte ainult igast asju, vaid ka teab igat inimest ja teab veel nimevidi. Ja ta on mind loonud ja ta ei ole lasknud mul jääda abordi lauale või kuskile. Millest see ei ole üldse naljakas. Ma lugesin Trumpi ja seda kõnet. Ta ütleb niimoodi, et suurem hulk inimesi jätkuvalt sureb abordiga. Kui praegu mingite haiguste või viirustega. Ja te tahate, et ma panen terve Ameerika kinni või vähemalt osad tahavad. Ja et siis ta ütleb, et see haiguse probleem muutub suuremaks probleemiks kui väiksemaks probleemiks kui majandusprobleem. Et tema valimisvõit käetakse käest ära ja kui küsimus oleks eludes, siis elusid jätkuvalt võetakse. Seda teenust ei ole keegi peatanud, kui nime veel teenust. Arstid, kes on kutsutud elu päästma, tegelikult nagu ei hoia seda elu, vaid hävitavad seaduslikult. Just kui, eks ole. Teisest küljest, kui hukkuvad nagu, seal nagu siis need viiruse inimesed, siis need on nagu, nende elud on äärmiselt pühad ja annavad õiguse kirikud laiali saata kõike muud teha. Ja Trump küsiski, et kus kohas see piir läheb. Kas te ei näinud juhtikult seda kommentaari? Väga huvitav oli, jah? Ja et nüüd te tahate, et ma paneks New Yorki kinni, sest New Yorkis on plahvatus. Ja ma mõtlen haiguse plahvatus. Ja samas teistes piirkonnades ei ole üldse haigusi. Ta ütleb, et aga teeme siis teised piirkonnad lahti. Muidu me paneme hiinlaste rõõmuks Ameerika kinni. Et nemad tulevad kinniminekust välja, meie läheme kinni. Ja siis ta ütles ka, et aga kus siis minu valimisvõidud kõik jäävad. Et ma olen ju majanduse saavutanud nagu suuri asju ja suuri imesid ja kõik sõidab nüüd torudest alla. Majandus läheb kinni ja mingit võite, just kui mul pole. Ehk need, kes on minu valijad, võivad nagu kaotada nagu selle osa või pooluse, mida ma olen head Ameerikale tootnud. Ja. No siin on natuke poliitikat on ju segatud sellesse, et mina olen saavutanud ja teinud ja mis on, ma ei ütle, et see hea või halb on, aga selge on see, et me siiski
peaksime aru saama, kus see balanss on, on ja, et kas me siis nüüd poliitika pärast tahame piiri pidada või siis inimelude pärast või siis noh, minule tundub, et me oleme natuke üle reageerinud paljude asjadega siin. No ütleme, võibolla siin Eestis on tundub, et me oleme balansis, kui üldist nagu seda viiruse levikut nagu vaadata. Kui me arvestame sellega, see on ohtlik, see on nagu see tapab ja me ei taha seda. Aga teisest küljest, noh, nagu me algasime siin, et lõpuks on neid haiguseid olnud ümber meie aastasadu. Tavaline gripp tapab samamoodi. Ja täpselt. Ja Jumal on tegelikult loonud meid olema noh, terved. Aga kuidas me terved oleme? See on see sama süsteem, mis meie sees on. Immuunsüsteem on ja. See peaks vastu seisma kõigile välistele teguritele ja rünnakutele. Ehk siis immuunsüsteem, kui ta nüüd on nii töötab, kuidas ta peaks töötama, et kuidas Jumal on ta loonud töötama, siis ma usun, et meil on kõigil kaitse olemas. Aga seda immuunsüsteemi on niimoodi tambitud meil läbi kõige selle, mida me oleme söönud ja mida me oleme seal ravimitena sisse tabletid võtnud. Tabletid. Taevast, kemitrel ja ma ei tea, mida iganes pakutakse. Ehk siis meie tervised ja immuunsüsteemid ei tööta enam nii, nagu ta peaks töötama. Ja nüüd me peamegi abi võtma juurde, et seista vastu nendele viirustele ja haigustele. Ja noh. Tulebki, et nõrgemad jäävad kiiremini haigeks, kes on vähe tugevamad, need võibolla ei jää haigeks, on ju. Ja noh, kuskil tuleb jällegi teha see otsus, on ju. Kuidas me reageerime? Ja kui sellel on alus, kui sellel on mingi tagapõhi, on ju, et me hoiame inimkonda hukust praegu, no siis tuleb muidugi vastalt tegutseda. Aga kui see on üle reageerimine ja kui see on millegi, nagu sa ütlesid alguses, et keegi juhib seda või keegi nagu tahab midagi saavutada selle läbi, siis muidugi, võt siis on nagu jama majas, et siis mina tahaks küll öelda, et nüüd aitab, et kuhu me siis noh, nagu sellega jõuda taha. Ja aga ega poliitikutel näiteks ei ole ka mingit võimalust. Minu arvates nad on Nelsoni ehk nupu võttesse võetud. Kui sa nagu nüüd midagi, kui sa vähegi midagi ei tee, siis see, kes opositsioonis on, tuleb sööb su ära. Olgu see Ameerikas, olgu see Eestis, olgu see reformis, siis tuleb selle Martin Helme sõber Jürgen Ligi, ütleb talle, et sa ei ole mitte midagi teinud, et tule ära sealt, ma teen kõik ise. Ja noh, siis teeb tema ja siis tuleb võibolla Martin Helme, ütleb talle, et sa ei ole midagi teinud, ma teen ise. Ja see on nagu lõpmatu selles mõttes, et seal ei ole valikud. Keegi neist ei saa ka päriselt öelda, ma vaatasin Moskvagi langes, kui nii võib väljendada. Nädalaks ajaks. No niimoodi ei ole keegi teinud, ma ei tea, kas keegi on nii teinud. Putin tegi sellise värgi 27. 5. aprillini vist, ja? Et annab iga ühele 100% keskmist. 100% riigi arvelt. Kõik rääkisid, et tal ei ole raha. Ma ei tea, kas ta käis öösel vargil või trükkis või mis tegi, aga ta lubab kõigile 100% ja viib seda ellu täide juba seda lubadust minu teada. Ma ei tea, kas meil ka nii tehakse või mitte. Ja ometi nendel ei ole seal nii suurt puhangut ja samuti ei ole ka Poolas nii suurt puhangut, eks ole. Ja seal on ikkagi kas siis midagi, mida nad kõik kardavad, mida meile ei räägita ja mis võib seal sees olla. Või nagu sa ütlesid, see või nagu ma olen öelnud, et see hirmu osa, et see on osa mingisugusest kuratlikust plaanist, mis nagu peab tooma asjad mingisse kohta, mis ei ole võibolla, kui nii peab öelda kristlastele, siis kõige soodsam. Sest kui sa seda ilmutuse värki ei usu ega lõpuaegu, siis ei ole isenest ju selles midagi alba, kui sul on küljes mingi kriip ja sa käid sellega. Väga mugav on. Liftid sõidavad, rongid sõidavad, lennukid sõidavad, tuled lähevad põlema, autod lähevad tööle. Sul ei ole mitte midagi enam, taskud on tühjad, käid lihtsalt no mitte ujukate väel, lühikste pükste väel ja maikaga ja ei olegi mingid asju kaasas. Sa oledki oma raha kott. Aga kui sa oled kristlane ja sul on nagu selgeks saanud, et sa kaotad nagu sa ütlesid igaviku, mis on praegune osa 0,000000, siis on ju tohutu vahekaal selles.
ja siis ometi pool maailma praegu või no mitte pool maailma, aga ikkagi kõva kolmandik, neljandik maailma, cirka 2 miljardit 7 usuvad, et nemad saavad oma igaviku veeta koos Jumalaga. See ei ole sugugi väikega tühine arv inimesi sellel samal planeedil. See on tõepoolest, kuidas siis nendega, mis siis nendega, äkki nad peavad kokku tulema, palvetama kudagi, aga lõpuvad ütlevad, et see ongi keeruline aeg. Ja ei olegi nii lihtne, kuhu me lähme, kuidas me lähme või kellega me lähme. Ja ei ole ka lihtne mõistmaks, et need ajad, mida mina kogu aeg arvasin, ah küll nad tulevad, mis see minu asi on, iga asi omal ajal või mina, kus ei tea, kus siis olen või mis ma teen. Ma ka see nagu, selle asja nagu vahetu kohale jõudmine, vahetu kogemine, mõistmine on tekitanud nagu uutmoodi nagu arvamist, olemist ka Jumala suhtes. Jumal, kus oled täna sina, mis moodi sa oma lapsi toidad edasi, kuidas on sinu kirikud, milline on nende staatus, kas on jõudu, kes saab neid ära jätta, kas on legaalset õigus neid ära jätta, sest kui konstitutsiooni juurde tulla, siis konstitutsiooni järgi meil on jätkuvalt sõnavabadus ja usuvabadus. Just. Et kui see nagu näiteks hakata sellega norima, siis nagu ei saa sellist olukorda olla praegu, ütleme juriidiliselt niimoodi. Paragraaf 15 vist Euroopa Liidus peatab küll mõneks ajaks sellised tegevused, millega neile aru anda, aga sisemiselt peaks see just kui olema. Teisest küljest ma muidugi kidan heaks meie valitsuse otsuseid ja mulle meeldib, et nad niimoodi ei ole saamatud, vaid väga konkreetsed ja asjalikud ja võtavad vastu. Ma tahan, oodan südamest, et meie maale, rahvale, inimestele eluks vajalike nagu meid kõiki kaitsvaid otsuseid, eks ole. Kuidas sa seda näed? No eks ikka, jah. Mina näen ka seda, et nagu ma ju võtsin siis, kui kristlased tulevad kõik ühele meelele ja minu mõelest on tegelikult isegi hea sõike aeg, sõike kerge reality check aeg, et kus me siis praegu oleme ja mida me siis nüüd teeme oma eludega edasi ja kuidas me nüüd seda aeg üldse veedame ja mis on nagu, kuidas see elu nüüd üldse on. Marii helistas eile Austraaliast ja ütles ka, et mis teil viga, nüüd on kristlastel kõige kuldsem aeg. Nad saavad keskmist töötasu ja saavad olla kodus ja palvetada, et Jumala ärkamine tuleks ja ärkamine tulebki. Mina usun seda. Isegi kirikusse ei pea minema. Oled nii vaimulik kodus, et kuidas sa täna rääkisid, et teenid isa vaimus ja tões. Eks ole selles templis, kus sa oled. Selge, aga mõtteid... Siis tõmban otsa kokku, Ester. Ja siis tõmbame otsa kokku, iga asi saab, algab ükskord ja iga asi ka lõpeb ükskord. Jumal ütleb, mina olen algus, mina olen lõpp, meie saatel on ka algus ja saatel on ka lõpp. Nii et aitäh teile ka sõbrad, kes te täna tahtsite ja olite olema nõus meiega. Natuke nende mõtete kuulajad, mõtlejad saates, kuhu lähed. Go Wadis! Nägemist! Nägemist!